Bismillahirrahmanirrahim. Al-aslul asyiru, asal nang ke-10. Annallaha ta'ala alimun bi ilmin. Nah, bahwasanya Allah Ta'ala itu mengetahui ya bi ilmin, dengan ilmunya. Hayyun bi hayatin, hidup dengan sifat hayatnya. Allah Ta'ala hidup dengan sifat hayat. Jadi kada beruh, ada kita hidup pakai ruh, jadi cabut urang ruhnya. Nah, innalillahi lagi. Makanya selama ruh dikandung badan, betanam kebaikan ini selama di dunia, sudah di akhirat kada kawa lagi aja, dalam kubur biar kawa bacaan ya kada pahala lagi pang, alamnya lain. Nanti handak baamal-amal kebaikan selama di dunia. Tiga macam aja nang penting banar, nah, salat, salawat, sadaqah, itu nang paiyaannya. Mun penyumbahyang kada penyedekah, kada mau jua. Atau penyumbahyang, penyedekah, salawatnya anu kada anu jua, anu, mesin babunyi tapi kada baminyak, nah, ya. Kada bajalan. Qadirun bi qudratin, yang kuasa dengan kekuasaannya, wa muridun bi iradatin, dan berkehendak dengan kehendaknya, wa mutakallimun bi kalamin, dan berkata-kata Allah bi kalamin, dengan kalam Allah. Kalam Allah tu kalam azali. Lalu kada berhuruf, bersuara. Nah, dibanding ke kita, tapi lain, laisa kamislihi, geretek, geretek hati. Nah, hati begeretek itu tu kalam nafsi ngarannya kita nini. Tapi bukan kalam Tuhan seperti itu. Wa sami'un bi sam'in, dan Allah mendengar lagi dengan sifat samanya. Wa basirun bi basarin, melihat dengan sifat basar. Pas ketujuh, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Nah, ya, sifat tujuh ngarannya nini. Sifat tujuh, nang ampat buting, kada kawa tatinggal sebuting aja, kada kawa jadi Tuhan. Kudrat, iradat, ilmu, hayat. Nah, tu ampat buting tu kada kawa tapisahnya. Nah, ada hayat, kada takluk ke mana-mana. Sifat hayat dah, kada takluk ke mana-mana. Apa sebab? Karena nang semestinya nang bujur-bujur hayat adalah sidin aja sikung, nang lain mati berataan. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kullu nafsin dzaiqatul mati. Maut sudah dibaca. Nih, mati berataan ini. Ya, tinggal lagi ilmunya aja, sampai ke sudah nang makom mutu qabla an tamutu. Mati dua macam, mati hisi dan mati maknawi. Mati hisi ini nang pengumuman innalillah. Mati maknawi, nah, ini urang makrifat. Nah, iya, mun sudah arif billah, ya, tu ja handak melihat mayat berjalan. Ya, itu urang nazrahnya segala macam pendengaran, gerak-geriknya minhu semuanyaan. Wa kulluhum mir Rasulillah. Nah, terserah aja menyandarakannya. Jalan Rasul, jalan selawat ke Rasulullah, nah, jalan zikir ke Allah bukahnya. Nah, masing-masing jalan. Ada nang cepat jalannya, ada nang lambat. Iya, tergantung. Munnya kuat ninjak sepedanya kan lakas sampai. Munnya galai banar, banun jejak rem, nah, lawas jua inya sampai. Sampai ke mana gerang? Dan sampai terbuka hijab, nah, dibukakan melihat nang seaslinya. Napa rahasia nang dikandung badan ini tadi? Badan kita ni ada sir min asrarihi ta'ala. Bangaran ini. Wa basirun bi basarin, dan melihat dengan sifat basar. Wa lahu hadhihi awsafu min hadhihi sifatil qadimah, dan baginya ini segala sifat daripada ini sifat-sifat nang qadim. Nang qadimnya kada berpermulaan. Wa qaulu qail, dan perkataan orang yang berkata, alimun bila ilmin, yang alim dengan ketiadaan ilmu. Tuhan tu jar alimun, tapi kada dengan ketiadaan ilmu. Nang tadi alimun bi ilmin, hanya tahu dengan ilmunya. Ha, itu ada qaulu qail napa ini? Hadang halo. Nah, kata-kata alimun bila ilmin ini bandingannya ka qaulihi. Ini ka qaulihi, kaf itu litanzir ngarannya. Ka qaulihi. Bahari kakao ni ya coklat. Jadi coklat ni hanyar aja bangaran coklat, bahari kakao. Nah, banyaki kakaonya jar. Oh, ini dialih ya. Ya, di Quran kaqaulihi, asal jangan kaqaulih aja baca. Mun kaqaulih, bener selamat. Kaqaulihi ghinan bila malin, sugih tapi kadada harta. Nah, maulah nang urang sugih musti banyak harta batumpuk. Wa ilmun bila alimin, dan beilmu tapi kadada urang alimnya. Wa alimun bila maklumin, alim tapi kadada nang maklum. Nah, maklum ni kan sesuatu nang dikatahui, maklum ngarannya, maklumat. Fa innal ilma wal makluma, maka bahwasanya ilmu dan maklum, wal alima, dan urang alimnya, mutalazimatun, selalu berlazim-laziman. Berlazim-laziman, kada bisa dipadahakan alim lamun urangnya kada beilmu, untuk lah. Kada bisa dipadahakan maklum, maklum ni ya boleh dikatakan murid. Nah, maulah mun kada muridnya padahakan guru. Nah, kada mau, istihza ngarannya atau sukhriyah, maulu-ulu. Urang kada jadi guru, kiau guru, maulu-ulu ngarannya. Lagi nyambat ustad, ustad tu maunya pipi burit. Nah, Ustad Kabir nya burit ganal. Ini jangan himung-himung sambat urang ustad. Nah, bila datang tat jar nah, hanya bila datang rit. Duh. Nah, ini manusia tu kalau sudah nang katuju disanjung, dipuji ni ngalih, gila pangkat ngarannya ni. Gila pangkat, ya hanya gilaan bujur, bawa ka Sabang Lihum aja. Kal qatli wal maqtul wal qatil. Nah, bandingannya lagi kal qatli seperti qatlun wal maqtul wal qatil. Qatlun gawiannya, maqtul nang digawi, qatil nang melaksanakannya. Mbah qatil nang bunuhnya, maqtul nang dibunuh, qatli gawiannya. Banyak masdar tu kan, masdar tu perbuatan lah maknanya. Masdarnya tiga, dorban, dorbaini, dorbatin. Bersarikat pulangnya, artinya nang masdar tadi muannas muzakkar, muannas muzakkar, dorban. Muannasnya dorban jua, muzakkarnya pang dorban jua sama. Qatil, maqtul, qatil. Wa kama la yutasawwaru qatilun bila qatlin wala qatilin. Sebagaimana kada kawa dirupaakan qatilun bila qatlin. Dipadahakan mambunuh tapi kada nang dibunuh. Dan bunuh urang tadi jar. Nah, di mana situ? Masalah tangi nyamuk jar. Nah, jawabannya nyamuk ni kan kada mati pang, manapak banar ai, cuma matinya. Nah, wala qatilin, dan kada jua qatil. Ini qatil wazan fa'il, maknanya maktul. Nah, nang dibunuh lah. Wala yutasawwaru qatilun bila qatilin wala qatlin, dan kada kawa dirupaakan qatil tanpa qatil dan kadada qatlin. Nah, artinya antara tiga tadi selalu berlazim-laziman. Ini kadada, kadada jua ini, itu tah. Kadzalika seperti itu jua la yutasawwaru alimun bila ilmin. Kada kawa dirupaakan alim lamun urangnya kada beilmu. Suruh nulis aja kada ica. Tapaling nulis waw. Nulis waw tabalik. Jar murid, kenapa guru ja tapaling? Astagfirullah, aku balum ngopi lagi jar. Paksa murid mencari kopi ke warung. Nulis waw tabalik. Alimun bila ilmi. Wala ilmun bila maklumin, dan lagi kada bisa beilmu kadada nang maklum. Jadi selalu berkaitan nih, berhubungan. Wala maklumun bila alimin. Mun di mantik ngarannya mutadhayifain, ngarannya bahasa di mantik mutadhayifain, hanya dua yang bernisbah-nisbahan. Kada bisa dipadahakan guru mun kadada murid, kada bisa dipadahakan murid lamun kadada guru. Kita, anak nisbah ka abah, abah nisbah ka kita, abah ngarannya nisbah ka sidin, anaknya itu mutadhayifain ngarannya dalam balaghah, anu, mantik. Bal hadhihi salasatu, bahkan ini nang tiga, alim, ilmun, maklum, ini mutalazimatun fil aqli, berlazim-laziman pada akal. Ya, hanya secara akal menerima aja. Munnya beda, nah, akal kada menerima, lepas ngarannya, kada kawa. Ini karena tauhid ni bukannya hukum akal, wajib, mustahil, harus. Lamunnya ka syariat, fikih, tujuh lah. Wajib, haram, sunat, makruh, mubah, soh, dan batal. Nah, munnya hukum adat, hukum adat dua aja, isbat dan nafi. Nah, itu hukum adat dua, isbat dan nafi. Misalnya makan kanyang, nah itu isbat ngarannya. Nah, makan kada kanyang, nah ngarannya nafi. Isbat nafi, isbat nafi. Nang kini pang nang berlaku anu, dua-dua. Isbat nafi, isbat nafi, malam siang, siang malam, laki bini, bini laki. Nah, dua jua ini. Tidak wahdaniyat ngarannya. Nah, la yanfakku ba'dun minha 'anil ba'di. Kada bisa lepas sebahagian daripadanya daripada sebahagian. Nah, kada kawa sebuting kadada. Faman jawwaza infikakal alimi 'anil ilmi, maka orang yang maharusakan, membolehkan akan lepasnya alim daripada ilmu, fal yujawwiz infikakahu 'anil ma'lum, maka hendaklah membolehkan ia akan terlepasnya atau terpaculnya 'anil ma'lum, daripada nang maklum. Infikak tu berlepas atau asa mana bepacul, bepacul tu bepasang saya lah. Munnya dipasang, dipacul. Ada yang terpacul sarongannya. Wa infikakal ilmi 'anil alim. Dan lagi terlepasnya, terpaculnya ilmu daripada orang nang alim. Illa farqa baina hadzihil awsaf, karena tidak ada perbedaan antara ini segala sifat tadi. Jadi kada bapisah inya ilmu, alim, maklum, qatlun, maktul, qatil. Ya, emang kada bisa ada nang dibunuh, kada ada nang membunuh, kosong alam ngarannya. Alam terjadi, maulah kada ada Tuhannya. Nah, nang maulah alam ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Bisa. Ini bukah lawan nang maulahnya. Ilmu lawan nang alimnya. Nah, nikmat, ingat lawan nang mambari nikmatnya. Mun maingatakan nikmatnya aja, ya handak minta pulang dah. Bah, maingatakan nikmatnya aja, banyak habis minta pulangnya. Munnya maingatakan lawan nang mambari nikmat, dibarisin pulang kada usah minta pang. Itu aja bedanya. Tinggal hadapnya aja lagi ke mana. Bah, mun matahari hidup dihadapi, naik jarnya. Mun matahari tinggalam, nah, iya am wassalam jarnya. Habis kah? Kosong. Ar-ruknus salisu, rukun nang katiga, al-ilmu bi af'alillahi ta'ala, yaitu mengetahui dengan segala af'al, perbuatannya Allah Ta'ala. Ini gawian sidin berataan lah. Kita jalan tauhid, nah, rukun iman nang keenam, baik dan jahat datang daripada Allah Ta'ala. Nah, terhadap nang baik kaya apa, nang kada baik pun kaya apa. Jangan sebelah-sebelah aja iman. Banyak nang baik hanya ingat minallah. Nah, pak gagal, nah, anu, manyumpah, nah, garunum-garunum, halulung-halulung, habis ya sudah. Nah, maka bunyi matang mana tauhid, kenapa jadi kada dapat salah sedikit urang? Nah, kada mau. Ya, anu, kebanyakannya ngaji tauhid, jalan zikir, ini cepat banar emosionalnya. Iblis ni pang maanuinya, habis ya. Namanya iblis, iblis ni kan inya di tauhid nang harat banar, di karasulan nang kada sanggup inya, makanya lo kafir. Jadi kafirnya manusia tu di karasulannya ini, nah, di Allah tahu aja, di Rasul nang balum sampat lagi. Nang kafir-kafir lawan Tuhan Allah percaya aja buhannya itu. Malah wani kada batasbitan. Wah, kita Allah hanya Allah. Jadi nang bedakan kita lawan bubuhannya tasdid aja sebigi, munnya Allah Islam, lamunnya Allah, nah kada Islam tak. Nah, buhan Allah ni matinya ke mana? Nah, buhan Allah ni berpulang ke rumah bapak. Ada nang Allah tasdid berpulang ke rahmatullah. Nah, rahmat Allah luas, lo nyamannya di sana. Munnya pulang ke rumah bapak, mun kada tahu alamatnya sasat nih. Mbah, urang mati kada ada pang bawa HP, kada kawa mencari Google ke mana arahnya. Iya, sudah. Nih, pada tercegal di dalam kubur, kada sedikitan nang kaya ini nih. Iya, lagi hidup tuh kada sampat mempelajari mengaji nang kaya ini nah. Oh, apalagi umur sudah tuha-tuhaan, pabila lagi. Nah, siang malam waktu habis, dunia aja nang dihadapi. Nah, Padahal makan tuh ya rata-rata jua tunggal suapan, biar sugih ya tunggal suapan jua, kada ada pang beluruk. Beluruk pabrik ngarannya sini. Cuma itu nah membatasinya ini, paham jua kah dunia, paham jua kah lawan akhirat. Wa madaruhu, dan tempat beredarnya ilmu bi af'alil tadi, ala asyarati usulin, atas 10 asal. Nah, modalnya 10, nah, banyak pulang balikannya nih. Al aslul awal, asal yang pertama, al ilmu, mengetahui, bi anna kulla hadisin fil alami, bahwa seluruh nang hadisin nang baharu pada ini alam, fahuwa fi'luhu wa khalquhu wa ikhtira'uhu. Tiga lah. Maka yaitu fi'luhu, perbuatannya, wa khalquhu, makhluknya, wa ikhtira'uhu, ulahannya. Diulah sidin kita nini, itu dijadikan sidin gawian sidin. Jadi nang urang nang suluk siahah ka hutan itu, napa diitihi, melihati asaru qudratihi ta'ala. Bekas kudratnya, mun sifat kudratnya kada kawa melihat pang mata kita. Nang dilihat asaru qudrati, bekas daripada kudrat iradatnya Allah. Habisnya nya sifat. Nah, sifat tu maqama fi dzat, ada di zat. La khaliqa lahu siwahu, tidak ada yang menjadikan lahu baginya siwahu selain Allah. Kada berataan. Jadi misalkan ada jua tah gawian kita, gawian kita ni istilah bahasa Banjar bahari kada banar. Kesahnya aja, atau bahasa urang tuha dahulu, ancaan aja. Kita ni wujud, wujudnya ancaan aja, atau hidup khayali. Wujudnya kita ni khoyal, umbayang. Kalau wujudnya Tuhan, hakiki. Nah, hakiki di mana aja, ya, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ada wujudnya kita khayali. Bah, buktinya hayal, handak buktiakan. Nah, ya, wih, ini ada di sini kita, ya. Nah, sebelum di sini di mana adanya? Di warung umpamanya. Nah, takuni aja urang warung, ada sanu ka sini tadi. Tadi sini, duduk sini, sini tadi. Tadi duduk di sini sidin, jar. Nah, menunjuk kalau tah, adalah nang ditunjuk. Nah, berarti wujud kita khayal. Kena bulikan ke mana kah pulang adanya? Nah, di kapi. Nah, ujar nang di sini, sidin situ tadi nah jar, anu, unggut-unggut duduk. Nah, nah. Ih, napakah baunggut? Nah, ini membuktiakan nang bahwa wujud kita ni bukan wujud hakiki, wujudnya wujud khayali. Nah, nang khayal ni nang bisa membayangi, meegali urang jua bahasa. Menjadi kadap lalu, hantu jar nah. Ini banyak di kadap. Nah, karena hantu tu hirang pang rupanya. Nah, jangan nang hirang padahal hantu lah. Tahu pulang ini. Iya pulang. La khaliqa lahu siwa, wala muhditsa lahu illa iyyahu. Tidak ada nang membaharukan baginya kecuali akan Allah. Khalaqal khalqa, Allah menjadikan makhluk, wa sana'ahum, dan, nah, khalaqal khalqa wa sun'ahum, dan perbuatan mereka itu. Wa aujada qudratahum wa fajami'u af'ali ibadihi, maka sekalian af'al gawian si hamba ini makhluqat, nang berhubungan dengan kudratnya Allah. Tasdiqan lahu fi qawlihi ta'ala, sebagai tasdik atau dalil baginya pada firman Allah Ta'ala, Allahu khaliqu kulli syai'. Allah yang menjadikan seluruh sesuatu. Napa aja Allah yang menciptakan. Wa fi qawlihi ta'ala, dan lagi pada firman Allah Ta'ala, Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Bermula Allah menjadikan ia akan kamu. Nah, ini kada MTQ subarang situ nih. Ini kada ada yurinya jua nih. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menjadikan ia akan kamu, wa ma ta'malun. Nah, ma ta'malun ini masing-masing ulama mufassirin mentafsirakan. Ada ma ini ma masdariyah. Jadi takdirnya wallahu khalaqakum wa amalakum. Gawian kamu Allah jua nang mengulahnya, habisnya hanya nang hasil kita begawi tah. Nah, artinya lamun sudah tahu ni minallah jua, zahirnya si A kamasinan, jangan bamamai. Mbah, supaya ampih masin, buati banyu seember, ampih masin. Kapadasan, buati gula sampai setengah terak, hilang manjan di sini. Malun, tidaklah kamu berbuat. Nah, maknya manapi. Terserah aja sih tafsir nang mana, sama aja tujuannya menapikan nang napa aja gawian si makhluk minallah barataan. Nah, cuma maingatakannya ni nah, mentanamakannya di perasaan, di pandangan, di pendengaran, di hati, ini nang beratnya. Lalu orang-orang dulu ya suluk. Nah, nang ini pang nang dianuakan, nang mambulatakan bujur. Iya kawan bahari, mun ikam handak memasaki tauhid, bawa ke aku kena, kena nyarangakan kitabnya aja. Banyak memasaki pang. Nah, wa fi qaulihi ta'ala, dan lagi pada firman Ta'ala, wa asirru qaulakum aw ijharu bih innahu alimun bidzatis sudur. Wa asirru qaulakum, gemetakanlah perkataan kamu atau kamu nyaringkan dengan dia. Innahu, bahwasanya Allah, alimun, mengetahui, bidzatis sudur, dengan apa yang di dalam hati, dalam dada. Disambat sudur, maksud sudur hati. Nang dimaksud hati, isi hati. Ini ngarannya majas mursal bimartabatain, itu balaghahnya. Majas mursal bimartabatain, disambat sudur, sodrun, dada. Maksud dada, hati. Yang disambat hati, maksudnya ini dalam hati. Majas mursal bimartabatain. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir. Ala, perhatikan olehmu, ya'lamu man khalaqa, mengetahui ia akan orang yang menjadikan, wa huwal latiful khabir, dan ia yang maha kasih sayang lagi mengetahui. Surah Muluk lah, ya, Tabarak. Wa amaral ibada bitaharruzi, dan Allah menyuruh dalam ini ayat al ibada akan hamba bitaharruzi, dengan memelihara diri, fi aqwalihim, pada perkataan mereka itu, hanya muntung jangan sembarang ngomong, wa af'alihim, perbuatan mereka itu, wa asrarihim, ya, asrar, rahasia mereka itu, wa admarihim, dan isi rahasia mereka itu. Ya, dalam hati tadi ada sir. Nah, dalam sir tadi ada lagi sirrul asrar ngarannya. Nah, sirrul asrar ini nang dibukakan orang-orang nang arif billah tadi. Li ilmihi, karena mengetahuinya, bimawaridi af'alihim, dengan tempat datangnya perbuatan mereka itu. Wastudilla alal ilmi, dan diulah dalil atas ilmu tadi, bil khalqi, dengan menjadikan. Nah, Allah nang menjadikan nang berataan tadi. Wa kaifa la yakunu khaliqan, bagaimana tidak ada ia menjadikan, li fi'lil abdi, bagi perbuatan hamba. Wa qudratuhu tammatun, sedangkan kudratnya Allah tammatun, sempurna. Nah, nang ngaran makhluk tadi biar sempurna nang kaya apa, ya kada bujur sempurna jua. La qusura fiha, tidak ada taksir padanya. Wa hiya muta'alliqatun biharakati abdanil ibad. Dan ia, si kudrah tadi, takluk dengan geraknya badan hamba. Wal harakatu mutamasilatun, gerak tadi sama ai berataan, garak diam, garak diam. Lalu nang menggarakakan siapa, nang mendiamakan siapa? Nah, lo nyaman ai membaca napa? La muharrika illallah, la musakkina illallah. Itu nang la ilaha illallah tadi jua, sudah nang ka situ sebigi ja la ilaha illallah, ganal banar artinya. Makanya bagi urang nang sudah arif tadi, tiga kalinya tu sembahyang, la ilaha illallah. Nah, kurang pang bulat banar. Nah, kada nang bunyi tokololong tuh. La ilaha illallah. Nah, kan tokololongnya nih. Pina tokololong luput kan. Wa ta'alluqul qudrati biha li dzatiha, dan takluknya kudrat dengan dia, dengan abdan, harok abdan tadi, li dzatiha, bagi zatnya. Famal ladzi yaqsuru ta'alluquha, maka apa yang taksir, pendek takluknya, an ba'dil harokat, daripada sebagian gerak, dunal ba'di ma'a tamasuliha, serta bersamaannya. Jadi nang takluk, nang taksir, nang kurang, nang pas, nang kada membedaakan dah, tetap sama. Au kaifa yakunul hayawanu mustabiddan bil ikhtira, atau bagaimana terjadinya hewan mustabiddan, menyendiri, bil ikhtira'i, menyendiri dengan maadakannya, wa yasduru minal angkabut wan nahli, dan terbitnya pada angkabut, gendang lawa dan wanyi, ya. Malah dipadahakan wanyi nang maulah madu, kati labih pada inya. Ayam mangalurakan intalu. Nah, mun dibanding-banding, ayamnya anu, kada kuat sebagaimana intalu, manusia manginum intalunya ini tahan berandam. Ayamnya kecok-kecok ambihan. Nah, kan aneh jua. Nah, tentu Allah nang mulahkan tadi. Nah, intalunya ayamnya, karena ayam dah maulah intalu. Nah, intalu ayamnya bejapai aja ya kalo. Tapi ayamnya maulahakan intalu obat kuat lawan manusia. Ya tahan berandam. Ii, nah, kada paham sebagian. Angkabut wan nahli, wanyi. Ii, maka wanyi ini pulang sarangnya itu baapat-apat nang kaya itu tuh ada rahasia kan itu. Ii, rami sudah membaca kaya itu. Ada rahasianya kenapa aja baapat-apat. Nah, sesuai keadaan inya, ya kanya kada baapat, tuguling-guling wanyi dalam situ. Wasairul hayawanat, wasairul hayawanat, dan seluruh hayawan itu min lataifis sinaat, nah, daripada lutuf, hanya kasih sayangnya perbuatan Allah. Ma yatahayyaru fihi uqulu dzawil albab, sesuatu yang membingungkan padanya oleh akal-akal urang yang punya akal. Bingung, ih, kenapa aja ini? Ya, itu masalah wanyi tadi, masya Allah. Banyaklah di situ keajaiban-keajaiban af'alullahnya. Ya, bah, kenapa dia mengeluarkan madu? Obat kuat. Nah, ini makanannya kada sembarang ini. Makanya wanyi itu kan di kambang-kambangnya makan, kadada wanyi inggap di tahi. Nah, kada sama lalat dah. Makanya lalat, intalu lalat mana ada kawa jadi obat. Mana kadada jua melihat mana intalunya. Fakaifa, maka bagaimana, infarodat hiya, menyendiri ia, ia si wanyi angkabut tadi, bikhtiraiha, dengan menjadikannya, duna rabbil arbab, selain Tuhan dari segala Tuhan. Nah, berarti af'alullah jua barataan, cuma zahir kepada si wanyi. Mintu aja tah. Rumah misalnya, zahirnya siapa? Tukang manggawi. Nang iyanya minallah, hanya tukang kada kawa apa jua. Nah, jadi nang jalan tauhid ini kada mau pang menyalahkan urang, maniwas urang. Apalagi nyata sudah kada bujur. Duna rabbil arbab, wa hiya ghairu alimatin bi tafsili ma yasduru minha, dan ia ghairu alimatin, ketiadaan mengetahui dengan rincian ma yasduru minha minal iktisab, apa yang terbit daripadanya, minal iktisab, daripada segala usaha. Haihata haihat, jauh, jauh jar sidin. Dallatil makhluqat wa tafarrada bil mulki wal malakut. Dallat, hinalah makhluk. Wa tafarrada, itu menjadi hina ngaran makhluk. Wa tafarrada, dan menyendiri ia, bil mulki wal malakut, dengan kerajaan dan alam malakut. Jabbarul ardi was samawat, nang maha gagah di bumi dan di langit. Hanya sidin berataan tah ampunnya. Berarti sidin maha gagah, maha kaya raya. Kadada nang sakaya Allah Ta'ala, nang ginal mutlak itu sidin ampunnya. Manusia ada jua sugih, kesahnya aja atau ancaan aja tah sugih. Itu gin sudah disambat urang tunji. Nah, kada tahu lagi nya tunji kan tuan haji. Al-aslu sani. Nah, sini aja, mudah-mudahan manfaat dan barokah ilmunya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.